O, hello. Hello. O, okol dun bai? O, sé ané ruyi sok gílen poto. O, hello, magbo, okol dun? Ngo ané ruyi sok gílen tak bai, nom kayang maje. Sé, sé. Dole bai, nom no okai lupé émna méduna, no dugai yeso. Mane lupé lupé émna médaggom sin édíloin lulama, gotike silo short cutting pé pang nom lupébo. Aro rupé nom maipé kabo mébodung, nokko sin émmapé ngo maipé méra émna toga sute. Aidak Pegu kai, nok agom dém baru tarlík sudak, émpigela nolu konéng agém aipé mémogela, aipé kansi mani dakku. Dole bai, édémpé prai tani imang, inakké dung baru, édíné kídém mélang ngok agom dém nago kuda méya mésala. Kou aipé mémogel kisi adakkom na ngo médagom ngodém galdal duyo. Ngo médum nom arorum médaru, nom mégela ngo hékuma hin mélama. No ngok ménam karon dé émpé kinyépé nom ngok légang aipé méduji. Aidak Pegu kai, no aroru aipé médang mílo ngo supak Kukurbari so lengye, no platform ruyolok labu. Ruyolokpé gílen nangka, olo nom ngo ríksugela yom ngok. Kapé kap gílen péna, kapé kap ipéna maji, doyi dém ngokké bisupé supak kéngab lama. Aiye Dole bai, amnyo mílo Kukurbari do rokompé sok gílenye, noluk dolung gígol duye, odokké platform ké ané ruyi ngo nom tokal duye no. Ami kama, ngo pon diat gílen nangka. Magbo, aipé da, ngom dan aipé mél gímogela majot dokko dan iki siyaré miyoka, karon ngo panom aru ngokké ané abbo kamang, nolu ané abbo kamang aru émna, méya mésala ngom ikan siman ipé émna dan ngom méyoka.